Udah subscribe belum? Kalau belum ya subscribe lah dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Kalau enggak, retak ginjal akan kubuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kamoe pemuda Meunasah Keutapang. Uroe nyoe kamoe meupeusapat droe bak minéh krueng Geuni. Ya. Mudah-mudahan kegiatan nyoe membawa berkah. Oh, Meunasah. Nyoe Teungku Jal teungoh berjuang jak rhah breueh. Rhah breueh. Rhah breueh lam ié cuko nyoe. Rhah breueh ngon ié cuko. Lam ié cuko rhah breueh nyoe. Nyoe Bang Sahrial, anak muda Meunasah Keutapang. Nyoe Pang Sago. Pang Sago, Dusun Keutapang. Teungku Jafarudin. Ya. Mantap. Nyoe hasil Syekh kamoe. Hasil ngon bumi, ya. Nyoe bos. Nyoe bos. Pemuda, pemuda. Nyoe bos. Nyoe Anas. Ini adalah Jun Fandi. Chef terkenal di Meunasah Keutapang. Chef terkenal di Meunasah Keutapang, Anas dan Teungku Pendi. Itu adalah Rahmat. Ya. Fakrul. Gobnyan ahli bagian teuteup brok. Ha, Teungku Yasil. Ini adalah Ismunandar, Husni, Wawan, Dedi Corbuzier, Bang Pendi, Mama Yasir. Ya, gen jalan. Mama Yasir, Mama Anas. Pak Ketua. Nah, ini Pak Ketua kita nih. Ya. Nah, ini berperang. Manok, eungkôt meulôh, eungkôt surée, meuapui barang. Semoga kegiatan nyoe bisa berlanjut ukeue-ukeue lom. Ya. Mudah-mudahan ukeue tajak beujiôh bak daripada uroe nyoe. Ya, semoga.